Moja ścieżka. Hulc a hulčec miach swoje ścieżki po kulowskich haskach, we waskowskich liskach, na koslowskich piskach. Pijach wodu a nie znajach czaj. Doma ja słyszach, wieso haj haj. A na drodze nein doch nichts für mich. Tak pomału po ścieżce dziech. A na dobro przede mną pucz. Po nim net z kolesom honiach do małego Welkowa. Tež prinikrát zo nich, što veľký a k čemu je ruč. Wotam by droha. Net knimale z gwałtom, smalachme z autom przez zelene żywienie. Dżęc jenoście widziu na kalendru i drodze zelene czas, a niekotrych z nas.